hoy aquí hacemos un enlace con sus recuerdos sobre... Ahora sí. Sí. Lo siento por ustedes. Es el penúltimo episodio de Time Launcher. Casi terminó. Es el penúltimo ya, los DAD, que no sé cómo se comunales, se ven o un día cómo les poner, con qué les voy a poner. Eso es como un día. No para pelota, estos muy pequeños, estos. Ahí tenía uno. No sé si fue uno de estos, no sé. O es su mamá, su papá, o es algo. Entonces creo que andan viendo miren chicos. Ya tengo dos. Miren. Tengo dos. Voy a buscar a los demás. Ay, muy pequeños. Tampoco me duele decirles.
la España, yo la desbloqueé, luego yo la puse en la presentación y en ese momento yo ya iniciaba con el lancha. Que de repente, ¡pum!, se me fue porque yo estaba jugando, pues eso pasó. Entonces ya creo que sé que creo que fueron un montón de datos en la Launcher. Todos así como miles para que no se me quede la puta, para desbloquear y desbloquear. Solo la verdura. Sí, solo la verdura. Porque sí se me oiga. Esto lo pongo aquí. Nosotros voy a dar un poco de puta. A los que sí voy a dar con estos. A ver si lo puedo hacer puta. Voy a dejar 20. Voy a hacer una mini canción hasta que ya tengamos todo. ¿Sale? Bueno.
Bueno, nos vemos en un segundo. Bueno, chicos, esto fue todo por hoy. No se les haya gustado, denle like. No like, suscríbanse.